Kaulâ terus terang, pemahaman jelas, padâ bân kiai-kiai NU bân lain semacamma, bân orèng FPI dâ padâ. Cuman ketika kaulâ maso' ka NU, ka orèng FPI ta' nyaman. Ketika maso' ka FPI, ka orèng NU ta' nyaman. Tang ca-kanca padâ bânnya'. Padâ adakwah, padâ madâpa' aghâma. Bâdâ sèttong orèng FPI masadar ka orèng sala dhâddhi abâli dâ' ka jhâlân Allah. Orèng NU padâ majhâlân masadar. Sè nyaman, iyâ la wis. Kaulâ neng è tengnga, ma'lè padâ bâdâ sè akadhi Sayyidina Abdullah Ibnu Umar, sè neng jalur tengnga bân lain semacamma. Tapè bânnè sala maso', bânnè sala. Jelas è dâlem hadis bahwasanya sampèyan maso' dâ' sèttong organisasi, kalakowanna sampèyan lebbi ghâmpang kaangghuy talaksana. Terro è dinna' rè kè bâdâ orèng jhellingnga sala kakabbhi. Mon èkadhibi'i ta' nyaman, orèng bânnya'. Kakè sè andi' bâgiyân dhiyâ, kakè sè andi' bâgiyân dhiyâ. Jelas jemaah. Lekkas sukses. Tapè, mon bâdâ gesekan, mon pas ta' andi' èlmo, nèka lekkas panas, pas dhâddhi ancor. Dhâddhi Islam bâdâ Islam, mau atokar. Nèka sè terro èyaduwâ samangkèn. Èpatokar. Sampèyan mon ngèdhing, sampèyan condongan ka NU umpamana. Jhâ' peggel ka orèng FPI. Dâ' remma sè terro akora. Sampèyan condongan ka FPI, jhâ' mapeggel ka orèng NU, dâ' remma sè terro akora. Iyâ mayu apolong ngakana bhâreng bân lain semacamma bâdâ Islamma. Mara kè, kakè ta' bisa ngabarraghi jhuwâ, ta' bisa. Dâ' remma, kita tarètan ko' bân mayu. Dhâddhi sampèyan bâdâ umpamana dâ' budi maso' ka NU, maso' ka FPI, maso' ka Muhammadiyah, bân lain semacamma. Dâ' remma kabbhi orèng Islam sè terro akora. Apapun itu, apapun itu kondisinya. Karena sè terro ancora kalabân atokar nèka orèng mosona Islam. Jelas.